Methan atum ahemphu aphan kachinghon lapen ahemphu aphan kerap thek alam netum penang an aphong arjulonglo. Lasi non puthot methan ajoine ahemphu kethitang pusitame alangli kangsai kelong alamsi pini labangso video along chethanponpo. Monit ajirpo binong ason ke methan ta rapthek pusi Mohali along isi angthek keklang. Laso ajoine ahemphu abang thilot aphi sitame non kangsai longlo. Kedamtang 2021 aningkan Choti Bari Nagal pu arong along bi kapangreng abangphu Sacha Singh abang bi atum aphan bap kapachoveji aphan bap do-o ajo kevidam aphi alangli ahem nangcheleledetlo. Ahem chevangvedet ajoine ahem asor atum ta penang an kamatha kesung dolo lapen arni kedambomlo sitame ahem asor abirta thangta longledet. Sacha hem kachevangve ni nerkep an plenglo lapen ahem asor atum Rocky pu alangtum kapangreng amethan pen Siswan pu adim along an paledamlo. Elong farmhouse apaisong adung Rocky pu amethan abang kachongchongsi ingnidamlunlo. Lapen penang an apor kang-uplok. Laso ajoine ahem asor atum labangso alongle along hut chomchomlo lapen alangtum haladak peri theklonglo. Alanglitum police aphan birta pilo lapen police atum sitame JCB excavator chevanlo lapen Sacha abang arpum hadak theklonglo. Labangso amonit aphan bi alar sika 40,000 atangka kipi nangji kedokok ajoine akoi kedo Jagir Singh pu amonit abang halaso ahut apran armudetsi longle arlo pipchoklo. Aphi Mohali a-court along ingsaiponsi Jagir aphan akai isi hem kangsam along kebengji lapen lakh isi atangka adai kachituji aphan court pen lamtoi piponlo. Rocky pu amethan kangnim ajakong ave pu asonte ahemphu abang kangsai longledetpo. Kalite majok ta laso aphuthak birta longdundedetji apotlo. Lasi labangso ghotona pen nelitum charli nangji lake methan atum ahemphu aphan ahokpet pen kachinghon thek lapen kamatha thek aphuthak ilitum ardi pipedet nangne. Athe alam le avedet pusitame itum kapangreng amethan atum ta itum aphan nangrapdet ta thek lapen alangtum ahemphu atum aphan methan ke ahokpet pensi kachinghon lapen ahemphu aphan alangtum chinghon-o pu angthek non Mohali along kedo labangso ghotona pen sitame itum chinilonglo. Lasi pini labangso video kosonma nanglitum like, comment piduntha lapen share pontha. Kardom.